beauty of what I call interdimensional field science. See ongi selle asja ilu, mida ma nimetan mõtmete vaheliseks väljateaduseks. If you're working with a computer, you just switch it on. You don't recreate the whole computer and rewrite the software programs every day. You just switch it on. Kui me töötame arvutiga, siis me paneme ta lihtsalt käima. Me ei taasloo iga päev kogu süsteemi tervikon uuesti. Me käivitame ta lihtsalt. I mention this because there really is no need to take these meditations. Ma räägin sellest, kuna tõepoolest ei olegi otsest vajadust meid meditatsiooni riiti võtta. I want you to be really focused and do them, because once they're done, they're done. It's just rewiring the system. Ma eelistaksin, et te eelkõige keskenduksite sellele, mida me teeme. Sest ükskord, kui need asjad on nad tehtud. See on lihtsalt süsteemi. And I find that sometimes when we're doing this, people's tape recorders run out. They stop the meditation, they fiddle with the tape, change the tape, they miss the meditation, and it's not done. See on lihtsalt uute ühenduste loomine. Ja ma olen kogenud, et mõnikord inimesed, kes lindistavad, neil lõpeb lint. Mõnikord lindistaja seisma, nad vahetavad linti ja kogu selle segaduse hulgas jooksul jääb meditatsioon tegelikult sooritamata. What empowers the system once it's in place is our recognition of it afterwards. Mis annab tegelikult süsteemile väe või jõu on meie tunnustamine, meie poole tunnustamine. For example, I have a matrix in my digestive system, a new etheric grid. I have an etheric grid, a matrix in my system. Näiteks minu selle süsteemis on üks maatrix, see on selline eeterlik võrgustik. It's in my light body, I've created it. See on minu valguskehas ja see on minu looming. Its job is everything I eat or drink, particularly cappuccinos, is immediately transmuted into light. Selle ülesande on järgmine, et kõik, mida ma söön või joon, eelkõige siis joon, eelkõige, mis puudutab cappuccinosid, saab momentaalselt muutatud valguseks. Now most of the time I choose not to eat. Enamik ajast teadavasti ma ei söö. But I do like my cappuccinos. Kui mulle tõeliselt maitseb cappuccino. So if you have a very pure system that's not eating but drinking cappuccinos, unless that cappuccino energy, that coffee is transmuted into light, it can be a problem for the system. Kui aga süsteem on suhteliselt tühi, et ei töö, me ei söö, siis kui me joome cappuccinot tühja mao peale, siis see võib tekitada kogu süsteemile probleeme, kui me ei muuta seda valguseks. So I know a lot of people in this world who live on prana for all their vitamins and minerals, and they have ice cream and nothing else because they like the taste of ice cream. That's all. Ma tean mitmeid inimesi, kes elavad praanast koidu, kuid söövad ainult jäätist, sest neile tõeliselt maitseb. I know people who live on prana for their nourishment and chocolate for their pleasure. Ma tean inimesi, kes elavad praanast selleks, et toita oma rakke, kuid võtavad šokolaadi selleks, et tunda naudikut. Now none of this is a problem if these things are transmuted into light, into the perfect frequency for your body. See ei ole probleem, kui kõik need asjad saavad muutatud valguseks, see tähendab teie keha jaoks sobivaks võlkesageduseks. So, when I have my cappuccino, nii siis kui ma joon oma cappuccino, I don't have a mental reality that says, puudub mul mentaalne tegelikus, mis ütleb, coffee is so bad for me, I better stop drinking this. Kohvi on minu ajas taga paha, ma peaksin lõpetama kohvi joomise. All these chemicals, kõik need keemilised ained on kui õudne. I have a mental reality that says, isn't it wonderful I have this new grid system that transmutes everything into light instantly. Selle asemel ma mõtlen, või minu mõtteline tegelikus on selline, et kas see ole fantastiline, et mul on see uus võrestikusüsteem, mis muutab koheselt kõik valguseks. Now because the mind recognizes the system, the new grid system, it stays strong. Ja põhjuseks on see, et mu meeldes, mu mõistuses, mõistus aksepteerib seda süsteemi ja see süsteem
So during our weekend, let's really focus on our meditation so we can create these new matrices and have them working really powerfully without distraction of taping. Seetõttu ma panenki ette keskenduda eelkõige tegevusele, eelkõige neile meditatsioonidele, et tekitada need uued maatriksid, panna nad tõeliselt kenasti paika ja mitte raisata oma energiat uule tegevusele. I'd really like to rewire your whole internal system so that you can access all the perfect nourishment and hydration from an internal system. Ja taotluseks või eesmärkiks olekski eelkõige teha teatud ümberjuhtmestamine, ühenduste ümberkorraldamine teie süsteemis, et need sisemised allikad saaksid hakata teid toitma. And you know how this operates, so you then have the freedom of choice as to how you want to nourish yourself. Ja tulemuseks võikski olla teie valiku vabadus, kuidas ennast toita, vabadus ja teile. You know, with this come many gifts, as we said last night. The body gets younger, it gets stronger, the mind gets clearer, you get more creative. Ja tulemuseks võiks olla see, et te muutute nooremaks, keha muutub tugevamaks, meel ja mõistus muutub selgemaks, te muutute loovamaks. Because the food that you're tapping into with these new matrixes has no insecticides, no pesticides, no food coloring, can't be genetically modified. Sest see toit, see puhtaim toit on võrratu toit selle poolest, et ta ei ole mingil moel kemikaalidega töödeldud, ta ei ole geneetiliselt modifitseeritud ja nii edasi ja nii edasi. So it's a very pure flow of nourishment. See on äärmiselt puhas ja ehe toidu pool.